Hi guys. Hello. Today I'm eating this birdie cake. Et see oli sulle aga pead võitis ära eest lasta. No õnneks jah, kui me oleme märjude sõidan. See on juba pool teed sõidat, sest palt on tegelikult päris pikk maa. Puhkan natuke seal siit edasi. Ja kolme pole mõtet minna seal. Ja kolistad tuga ja jätki. Ja nette meid. Riikad võid selle, kui see peab võtista, kui oled siljad meelda. Jah, võid. Riikad võtis olid, sa läksid siidast üle ida. Kuba läinud. Ma arvin kohe, et sa olnud. Ai. Oh, päris hea oli. Oh, mulle piisas sellest väiksest. See rada vajas rahulikult alla ja oma ette. Jah, kus märkis arvitame sotiga maa või sellest palju rohkem saanud. Või ta oli kiiresti raha väga, siis. Jah, kus mingid soti, soti iskab midagi oli. Jah, kui nüüd sulle ka eile või? Eile sama. Kus sulle mõlks päeva juhaga rääkisid? Või hile eile või? Ma ise käskisin tal öelda, et ütle Eevale, muidu Eeva äkki ei usu, et nüüd ei pandud kõvasti tina üle eile vaata. Üks, et nüüd äkki Eeva hakkab arvama, et me panime kuulet tina vaata. Ja äkki üldse kirjutas veel paar õlut võttis. Oli jälle. Mul see peaga sa võid linna tulema üle eile vaata siis.